Нӕ абоны фарст ирон фыдӕлтыккон ныхасы нысаниуӕгыл у. Мӕ тыхджын вазыгджын фарст у, стӕй хъӕуӕг фарст у, уымӕн ӕмӕ фыдӕлтӕ махӕн цы ныууагътой, уыдонӕй кӕд искӕцытӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты, уӕд раджы байрох сты. Фӕлӕ сӕ хӕрзтӕ бирӕ сты, мӕ уыдон рохуаты уадзӕм, мӕ сӕм нӕ хъус ма дарӕм ӕмӕ сӕ ма зонӕм, стӕй сӕ ма ххӕст кӕнӕм, уый мах хорз мӕ мӕ рӕсугъд фӕстиуджытӕм не ркӕндзӕни. Ныхасы нысаниуӕг абоны бон мах куы ӕвзарӕм ӕд уый тыхджын дардыл, тыхджын вазыгджын у ӕмӕ стӕй тыхджын диссаг у. Ныхас абоны бон дӕр сӕ аразӕм кӕнӕ сарӕзтам, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ цы ныхӕстӕ сарӕзтой, уыдон уыдысты дугъы диссагӕн дзуринаг. Ныхас уыди алы хъӕуӕн дӕр. Кӕд стыр хъӕутӕ уыдысты, уӕд та алы мыггагӕн хицӕнтӕй. Фӕлӕ фылдӕр хъӕубӕстӕн уыдысты иумӕ, иу ныхас. Мӕ уырдӕм тымбыл кодтой сӕ сӕрибар рӕстӕджы. Сӕ сӕрибар рӕстӕджы, фӕлӕ ма уыимӕ тымбыл кодтой, сӕр-иу сӕ куы бахъуыди, исахсиаг фарстыл-иу куы дзырдтой, уӕд ахӕм рӕстӕджы дӕр. Ныхасы цы фарстӕ скъуыддзӕгтӕ кодтой, уыдон абон бон нӕ историяйы рахуыдтам ӕндӕр номӕй нӕ фыдӕлты ӕнӕфыст закъӕттӕ. Нӕ фыдӕлты ӕнӕфыст закъӕттӕ. Ӕнӕфыст сӕумӕ хонӕм уӕд фыссынад нӕ уыди, фӕлӕ фӕндон ныхасы цы тӕрхон рахастой, уый та ӕххӕстгонд цыди кӕддӕриддӕр мӕ уый фӕсайын кӕнӕ уый не сыххӕст кӕнын нымад цыдис стыр ӕфхӕрдыл ӕмӕ нӕ адӕм баргӕ дӕр нӕ кодтой. Ныхасы хъуыддӕгтӕ ноджыдӕрӕй зӕгъын, комӕй коммӕ, хъӕуӕй хъӕумӕ кӕй зӕгъын хъӕуы уыдысты, мӕ сӕ иумийаг фарстытӕ уыдысты ӕртӕ ӕмӕ ӕррон дӕр уыдысты иугъуызон мӕ иугъуызонӕй ӕххӕст кодтой. Фыццаг уый уыдис, ӕмӕ хӕуырдӕм тымбыл кодтой сӕхи ирхӕфсынмӕ, рӕстӕг-иу сын куы уыдис, уӕд. Уырдӕм тымбыл кодтой, исты ахсджиаг фарсты скъуыддзаг кӕнинаг-иу куыд ис, ахӕм рӕстӕджы. Уырдӕм тымбыл кодтой фӕсивӕды хъомыладон фарстытыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй. Уыдон ныр та дӕр уыдысты тынг егъаумӕ ахсджиаг, ахсджиаг фарстытӕ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Ныхасы фарн абоны бон дӕр ӕмбисондӕн баззади егъау у. Ныхасы фарн арфӕ дӕр дзы кодтой ӕмӕ дзы ӕлгъитгӕ дӕр кодтой. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уый стыр хъуыддаг уыдис. Ныхасы хад истой ӕрмӕстдӕр хистӕр нӕлгоймӕгтӕ. Хистӕр нӕлгоймӕгтӕ. Уынаффӕ кӕмӕ хаудта, уыдон. Фӕсивӕд уыцы Ныхасмӕ цыдысты, бадгӕ дзы нӕ кодтой, хайад дзы нӕ истой, фӕлӕ хъусыны бар сын уыди мӕ хъусгӕ кодтой. Сылгоймаг нӕ цыди уыцы ныхасмӕ, уымӕн мӕ лӕгты ныхас у. Абоны бон дӕр уартӕ мӕ адӕмон стыр ныхас арӕзт куы рцыдис, уӕд йӕ райдиан иунӕг сылгоймаг дӕр нӕ уыдис. Абон дзы фӕзынди сылгоймӕгтӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, хъыг ницы дарынц ӕххуысӕй дарддӕр, фӕлӕ бирӕ нӕлгоймӕгтӕ абоны бон дӕр разы не сты стыр ныхасы нӕ фыдӕлты закъӕттыл хъуыдыгӕнгӕ, стыр ныхасы сылгоймӕгтӕ хайад нӕ истой, зӕгъгӕ. У, фӕлӕ нӕм фыдӕлтӕй баззади бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр, ӕгъдӕуттӕ дӕр, цыран-иу сылгоймаг дӕр хӕцы ныхасы рӕстӕггай хайад хайад райста. Уыди ахӕм фыссӕг, ӕртынӕвдӕм азы йӕ фесӕфтой, Хъуылаты Созырыхъо хуыдтой ма Сикъо дӕр. Мӕ уымӕ иу радзырд ис идӕдз ус Госӕда. Мӕ-иу сӕ хъӕуы Ныхасы лӕгтӕ исты ахсджиаг фарст куы скъуыддзаг кодтой, уӕд-иу ӕрӕджиау ӕрлӕууыдысты иу зондыл: уыцы идӕдзы дӕр афӕрсын хъӕуы. Уыцы усӕн йӕ ном хуынди Госӕда, бӕрӕг у йӕ номӕй дӕр идӕдз уыдис, ӕмӕ йӕ хъӕубӕстӕ зыдтой, зондджын, стӕй цы зӕгъа, уый йӕ раны кӕй уыдзӕнис. Мӕ кӕс-ма, сӕр куы бахъуыди, уӕд-иу ацы идӕдзы дӕр бафарстой. Мӕм хӕдзармӕ нӕ цыдысты, фӕлӕ йӕм фӕдзырдтой ныхасмӕ. Ахӕм стӕм фӕзындтӕ и ныхасы хайад, хайад чи исы. Еныр нын баззадис бӕрӕггӕнӕнтӕ ахӕмтӕ дӕр. Кӕстӕртӕ, фӕсивӕд, хистӕрты ныхасы хайад нӕ истой, нӕ сын уыди бар, нӕ уыди рӕсугъд уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ сты хистӕрты разӕй, фарста нӕм йӕ ныскъуыддзаг кӕнынӕй. О, фӕлӕ федтам мах нӕ историон царды тыллаттатӕ сӕ зӕххытӕ куы байуӕрстой, Черменӕ хай куы нӕ радтой, уӕд Чермен рӕстдзинадагурӕг бацыди Ныхасмӕ. Мӕ тыллаттатӕ зӕдтӕ богъ кӕнынц, чи йын бар радта мӕн дӕр, рахуыдтой йӕ нӕуӕздан, фӕлӕ сын Чермен бамбарын кодта, сымах уӕздандзинад цы уый нӕ зонут, ӕмӕ йыл дзургӕ дӕр ма кӕнут, зӕгъгӕ, кӕмӕн баххуыс кодтат, цӕмӕй уӕздан стут. Мӕ Чермен уыцы ран ракодта ӕмбӕлон ныхас, ӕмӕ цалдӕр зӕронд лӕгӕй дарддӕр иннӕтӕ разыйӕ баззадысты, Чермен раст кӕй у. Хъобаны ныхасы хъӕд райста Алыккаты Хазби. Хазби дӕр нӕ историон хъайтартӕй зарӕгыл скодтой. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хазби ӕрмӕст хъусӕг уыди, инӕлар Абхазов куы рбарвыста Хъобанмӕ. Цы сӕ домы уыдӕттӕ, уӕд адӕм оххытӕ ӕмӕ уфытыл схӕцыдысты ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кодтаиккой, уый сӕ бон нӕ цыдис ӕмӕ ӕрӕджиау Хазби ракуырдта ныхасы бар. Кӕд, дам, гӕнӕн ис, куыд кӕстӕр, афтӕ хатыртӕ куры, фӕлӕ йын хистӕртӕ загътой диссаджы ныхас. Мӕ хурзонд кӕстӕрмӕ хистӕрыл нӕу, зӕгъ, зӕгъ дӕр ын бахӕрӕм, абон нӕ сӕр тынг хъӕуы. Ӕмӕ Хазби хӕвдыппар фарстатӕ ранымадта мӕ сӕ бафарста, Ацы домӕнты разы стут, не стӕм. Мӕхи ӕд адӕм ӕрлӕууыдысты, цӕмӕй сӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕной. Кӕй хъӕуы, тыхджын ахсджиаг фарст уыдис ӕрыгон фӕлтӕрмӕ хъус дарын. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ раст хъомыл цӕуой, сывӕллӕттӕ хъуамӕ рӕдыд фӕндагыл ма цӕуой, сывӕллон хъуамӕ ма рӕдийа. Абоны бон дӕр ӕй фӕдзурӕм, хъӕууон царды, хӕххон царды хъӕубӕстӕ, комбӕстӕ кӕстӕрты иумӕ хъомыл кодтой. Дӕ сывӕллон дын исчи рацъыстӕ кодта, ӕмӕ йӕ хӕдзар радзырдта, ма йӕм ноджы хӕдзары бафтыдтой. Хъуыди дын, ӕндӕра дӕ нӕ фӕнадтаид. Алчи дӕр йӕхи сывӕллон, дывискӕйы сывӕллон федта йӕ хорздзинӕдты, уӕд ын арфӕтӕ кодта. Кӕд рӕдыд искӕ митӕ кодта, уӕд та йын сабырӕй бамбарын кодтой, афтӕ раст нӕу ӕндӕртӕ. Ӕмӕ сӕ хъӕуы алфамбылай, ома сӕ ныхасы хъуыды кӕйонг ӕххӕст ис, уым кӕстӕртӕй райгонд кӕмӕй уыдысты, уыдонӕй иу ӕппӕлгӕ кодтой нӕ фыдӕлтӕ, иннӕтӕн та-иу ацы ныхасы сӕ хъуыды загътой йӕ ныййарджытӕн дӕр, йӕ сыхбӕстӕн дӕр, сӕ мыггагӕн дӕр. Ме уӕлдӕр куыд загътон, афтӕмӕй бирӕ ныхас, бирӕ хъӕуы царди фӕндзгай-ӕхсӕзгай мыггӕгтӕ. Мӕ ныхас иу уыди. Мӕ кӕзӕны хъӕу искӕй сывӕллон куы рӕдийа, уӕд ын уыцы ныхас ӕнӕхъӕнӕй уайдзӕф кӕны, кӕннод та дзы домы йӕ кӕстӕртӕм йӕ хъус цӕмӕй, цӕмӕй ӕрдара. Мӕ уый тыхджын ахсджиаг фарст уыдис, тыхджын ахсджиаг фарст уыдис. Йе бирӕ диссӕгтӕ баззади нӕ царды. Гӕдиат Секъай радзырд Азау, Азаумӕ Таймуразыл хъоды кӕнынц. Ацы хъоды дӕр сӕйраджыдӕр хаудта ныхасмӕ хайад чи иста уыдонмӕ. Хъоди рӕстӕджы, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнӕхъӕн хъӕу истой хайад. Кӕнӕ мыггӕгтӕ дыууӕрдыгӕй истой хайад, фӕлӕ фӕндон та хастой, Ныхасы тых чи хаста, хӕусы хистӕртӕ. Мӕ кӕс-ма, Рубайты Тохтимӕ Мистала Секъайы радзырды уыдон кӕуылты лӕгтӕ уыдысты. Мӕ уыдон ацы хъодыйы хайад истой, мӕ фарс дӕр раст аскъуыддзаг кодтой, фӕлӕ сӕ хъӕуы ныхасы хайад ма истаиккой, уый уыргӕ дӕр никӕй бакодтаид. Уымӕн ӕмӕ сӕ иу дӕр ма-иу се ннӕ дӕр куы дзырдта, уӕд-иу ныхасы бындз куы атахтаид, уӕддӕр-иу йӕ базырты хъӕр хъуыстис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ныхас егъау уыди ныхасы фарн. Ерына иу хъуыддаг зӕгъын хъӕуы афтӕ, ныхасӕн махӕн нӕ рагон фыдӕлтӕ сты Нартӕ. Нартӕн нын цы баззад абоны бон зондӕй, хъаруйӕ, уӕздандзинадӕй, кӕстӕрты хъулат, уыдон абон дӕр нӕ къухы сты, уыдон абон дӕр махӕй рох не сты. Куыд сӕххӕст кӕнӕм, уый чи зоны, зӕрдӕйы фӕндиаг нӕу, фӕлӕ нӕ рох не сты. Мӕ ныхас дӕр уырдыгӕй рацыди. Нарты ныхас. Нартӕ алы ахсджиаг фарсты скъуыддзаг кодтой сӕ ныхасы. Кӕд ма-иу сӕ исты бахъуыдис, Сатанайы наргӕнгӕ нӕ уыдысты, уӕд Сатанайы бӕрц ӕфсӕрмы кодтой ӕмӕ уымӕ та ныхасмӕ нӕ дзырдтой, фӕлӕ-иу ӕй бынаты хӕдзары бафарстой, барвыстой-иу. Ерма Нарты таурӕгъты зыны ноджы ӕндӕр хъуыддаг дӕр. Нартӕ сарӕзтой иумиаг хӕдзар. Иумиаг хӕдзар. Уыцы хӕдзар нысаниуӕгыл ныртӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ уый дӕр уыди Нартӕн се мбырдгӕнӕн бынат. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нартӕ зымӕгон сӕ уынаффӕ Хӕвдзы хӕдзары скъуыддзаг кодтой, уымӕн ӕмӕ иумиаг хӕдзарӕй схуыдтой, иумиагӕй йӕ сарӕзтой, иумиаг хӕдзар уыди, уый уыди уынаффӕгӕнӕндон. Йе ныр Нарты тыххӕй. Нартӕ тынг рагон сты, фӕстаг конференци куы цыди, уӕд ӕй загътой, 3 000 азӕй къаддӕрыл нӕ цӕуы. О, фӕлӕ нӕм Нартӕй баззади бынӕтты цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ис Куырттаты комы хъӕу Лӕс, Лӕсы хъӕу. Махау ис иу тигъыл дурӕй бандӕттӕ, къӕдзӕх фӕлыгтӕ кодтой, бандӕттӕ ӕндӕр дзы сарӕзтой. Ӕмӕ абон дӕр хуыйны Нарты, Нарты Ныхас. Хистӕр йӕ бандон хицӕнӕй, иннӕтӕ рӕгъгай куыд бадтысты мӕндӕрты. Ӕмӕ Ныхасыл куы дзурӕм, уӕд райдайын хъӕуы кӕддӕриддӕр Нартӕй. Ныхасы ахсджиаг фарстатӕ цӕуыдысты, уыдон дӕр Нарты Ныхасы ӕргомӕй зынынц. Кӕй загътон, уыдон Нарты Ныхасы сӕйраг фарстытӕ уыдысты. Нарт ӕрвылбон дӕр бадтысты сӕ ныхасы, уымӕн ӕмӕ сӕхи ирхӕфстой. Кӕс-ма, сӕ кадджы тафтӕй бӕрнбисӕнттӕ хастой, бӕр нысан кӕны нымӕц. Уымӕн нӕ хъазы ныхӕстӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ахсджиаг чи уыди, ахӕм бисӕнттӕ хастой. Уый иу фарстӕуи у, Ныхас сӕйраджыдӕр уыди Нартӕн сӕхи аирхӕфсынӕн, йӕ фӕстӕ адӕмӕн дӕр хъӕумӕ баззади. Дыккаг егъау фарст уыдис, хъӕуы уавӕр цардуаг цахӕм у, мӕл Нартӕ дӕр дзырдтой. Нартӕ ныхасы ма аскъуыддзаг кодтаиккой, кӕдӕм та абырсой, нӕ хӕрдбӕстӕ кӕм ссарой, хӕуыл, иугай тедтӕй нӕ дзырдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны бон дӕр ортӕрӕм стыр ныхас имӕ сӕйраг фарст у адӕмуавӕр. Адӕмуавӕр цахӕм у? Хорз цӕрын цы взӕр тыхстысты ӕви сӕ цы хъыгдары кӕнӕ цӕмӕй райгонд сты, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыимӕ баст сты не гъдӕуттӕ ӕмӕ не взаг. Нартӕ уыл нӕ тыхстысты, ӕгъдаумӕ сӕм ӕвзаг йӕ раны уыдис. Мӕнӕ ацы фарст ӕгъдаумӕ ӕвзагыл кӕм дзурӕм, уый рагон фӕзынд нӕу. Нӕ хъӕутӕ куы сызӕрӕг сты, нӕ хӕхтӕ куы сафтид сты, уӕд не гъдаумӕ, не взагыл фӕзындысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон райдыдтам дзурын. Абон ыл тынгдӕр уымӕн дзурӕм, мӕ взаджы уӕз рахаудта нӕ горӕттӕм. Мӕ горӕт ӕвзаджы тых бахъахъхъӕна, уый цъус зындӕр, зындӕр хъуыддаг у. О, фӕлӕ Нартӕ се гъдау, сӕ фарн, сӕ лӕгдзинадыл кӕддӕриддӕр ныхасы, ныхасы дзырдтой. Ныхас уыди стыр фарны, фарны бынат. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, абоны бон кӕд уартӕ стыр ныхас кусы, кӕд районты стыр ныхӕстӕ бакодтой алы горӕтты, уӕддӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы уынаффӕтӕ хуыздӕр хъуаг сты ӕмӕ фӕтыхджындӕр хъуаг сты. Нартмӕ куыд тыхджын уыдысты, афтӕ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Нартӕ алы ахсджиаг фарст дӕр скъуыддзаг кодтой сӕ ныхасы, сӕ ныхасы. Ӕмӕ кӕд ӕргомайдзӕфтӕ нӕ, уӕддӕр сӕ чи рӕдыди, уымӕн ивӕй рӕстӕгыл бамбарын кодтой. Йе иу таурӕгъ ис афтӕ: Хӕмыц йӕ ус йӕ дзыппы хаста Быценоны ныхасмӕ. Ме Сырдон базыдта, Сырдонӕн цы. Ӕмӕ хау мимийагӕй загъта афтӕ: Ей, Нартӕ, бынысӕфт фестӕм! Нӕ сылгоймӕгтӕ ӕргомӕй нӕ цӕуынц нӕ ныхасмӕ, фӕлӕ сӕ сӕ дзыппыты хӕссын райдыдтой. Кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕстӕмӕ Хӕмыц йӕ усы дӕр никуы рахаста, стӕй Быценон афардӕг йӕ цӕгатмӕ уӕммӕ. Уыдон ахӕм мыггаг уыдысты, уайдзӕфӕн чи нӕ фӕрӕзта, уайдзӕфӕй мӕлгӕ, мӕлгӕ чи кодта. Ӕмӕ абоны боны кӕй зӕгъын хъӕуы, ис нын скъолатӕ, ис нын мӕнӕ хуызӕн улӕфӕн парктӕ, ӕндӕртӕ, ис нын стыр ныхӕстӕ, фӕлӕ йӕ афтӕ куы сисӕм, уӕд алы ӕмбаргӕ ирон дӕр, ӕгъдӕуттыл ма чи хӕцы, уый ирон зӕгъдзӕни, фаг не сты, фаг не сты. Нӕ кӕстӕртимӕ фылдӕр кусын хъӕуы. Кӕстӕртӕ ныххорз и, зондджын кӕстӕртӕ сты, курдиатджын кӕстӕртӕ сты, о, фӕлӕ сӕм ирондзинадӕй фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ уыцы фӕкӕсыны хъуыддаг Нартӕй райдайгӕ скъуыддзаг кодта нӕ ирон адӕмон адӕмон ныхас. Ерыз нӕхи комбӕсты алы хъӕуӕн дӕр зыдтон сӕ ныхӕстӕ. Хъӕу тымбыл кодтой кӕддӕриддӕр сӕрмагонд бынатмӕ ӕмӕ-иу сӕ ахсджиаг фарстытыл дзырдтой хъӕуы Мӕ куы загътон, афтӕ мӕ уыцы ахсджиаг фарстытӕ сӕйраджыдӕр сты ӕртӕ, ӕмӕ уыцы ӕртӕ фарстытӕ сты царды рахӕцӕнтӕ. Нартӕ сӕ кӕрӕдзи хорз зыдтой, мӕ Нартӕ кӕуыл уыдысты. Дыууӕ Нарты, Дӕллаг Нарт, Уӕллаг Нарт, ӕмӕ кӕрӕдзи уавӕр ӕмбӕрстой. Уый бӕрӕг уымӕй дӕр ма иу искуыцӕй фӕллӕйттимӕ куы рцыдысты, уӕд-иу се хсӕн хъуагдӕр чи уыди, ӕппӕт фыццаг иуыдон ном ссардтой ӕмӕ уыдон барӕвдыдтой. Ӕмӕ ӕртыккаг ноджыдӕр райфӕлхат кӕнын царды сӕйраг рахӕцӕн талынасийӕн дӕр сты кӕстӕртӕ. Кӕстӕртӕ абон фӕндагыл лӕууынц, абон сӕ куыд схъомыл кӕнӕм, афтӕ уыдзӕни Ирыстоны сомбон. Ӕмӕ Нартӕ ууыл тыхджын хъуыды кодтой. Ӕмӕ йӕ Къубалты Александр загъта йӕ поэмӕ «Фӕстаг фынгы» Нарты гуыппырсартӕ фесты, ӕмӕ ма нӕ фӕстейы баззади Сырдон. Кӕй зӕгъын хъӕуы, абоны бон мах уыцы стыр хистӕрты нал уынӕм. Мӕ уый нӕ цардуагыл тынг фӕзынди цӕмӕдӕр гӕсгӕ, Цӕгаты дӕр, Хуссары дӕр. Куырыхон хистӕрты лӕг нал ӕмбӕлы. Ӕмӕ уый мӕгуыраудзинад у. Уый ӕрмӕст иумиаг царды нӕ, фӕлӕ алы организацийӕ дӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ хистӕры ныхас, хистӕры фарн, хистӕры зонд бынтон ӕндӕр у кӕстӕртӕн. Не мбисӕндтӕ иу ахӕм и, цардмӕ абоны цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Нӕ фыдӕлтӕ йӕм Нартӕй райдайгӕ абоны цӕстӕй нӕ кастысты. Абон ӕм бирӕтӕ кӕсынц мӕ уыдон рӕдийынц. Сомбоныл хъуыды хъӕуы. Иронау ӕмбисонд ахӕм и абоны зонд дӕу, сомы зонд та мӕн, уымӕн ӕмӕ Хауы-иу сӕйраг адӕймаг цӕры йӕ сомбоны царды ныфсӕй. Ахӕм хъуыды адӕймагмӕ абоны зындзинӕдтӕн бафӕразон сом дзӕбӕх уыдзӕн. Хӕс цыфӕнды хӕсты дӕр адӕм ӕрхъуыды кодтой. Уый уымӕн рӕстӕгмӕ хӕссы, стӕй хорз уыдзӕнис, хорз уыдзӕнис хъуыддаг. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдонӕн фӕстӕдӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, цард куы фӕивта, дугтӕ куы фӕивтой, уыцы ныхӕстӕ ивд ӕрцыдысты съездтӕм ӕндӕр хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕм сӕ ныхасы абоны бон дӕр бадынц, хъӕутӕ ма кӕм ис, цӕрӕггъуыз кӕм сты, тыхджын кӕм ис, уыцы ран тымбыл кӕнынц изӕрыгӕтты, изӕрыгӕтты. Фӕлӕ уыдон йедимӕ барӕн нӕй. Мах цы ныхасы дзурӕм, уыцы ӕрбадт, уыцы ныхӕстыл, уыцы хъуыддӕгтыл сын абарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ам цъус уӕздандзинад цух сты, стӕй куырыхондзинадӕй дӕр цух сты, стӕй цы зӕрӕдты кой ракодтон, цы куырыхон лӕгты кой, уыдоны нал уынӕм. Еруди рӕстӕг ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы проспекты йӕ сӕрӕй йӕ бынмӕ иу лӕг сымбӕлди дуне зӕронд лӕгтыл диссаджы ныхӕстӕ-иу кодтой. Ердзынӕ, фендзынӕ ахӕм, нӕ дзы ссардзынӕ ахӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах цӕрдӕгдӕр лӕууын хъӕуы. Нӕ фыдӕлты фарн бахъахъхъӕнын хъӕуы. Мӕ нӕ фыдӕлты фарн та хӕусы ныхасыл баст уыди. Уынгты ныхӕстӕ, дзӕгъӕл ныхӕстӕ мӕн дӕр та нӕ фыдӕлтӕм нӕ уыди. Цы дзырдтой, уый дзырдтой хъуыддагӕй ӕмӕ дзырдтой ныхӕсты, ныхӕсты мидӕг. Малы ныхас ӕрархайдта ууыл, цӕмӕй йӕ кад бӕрзонддӕр уа иннӕтӕм, иннӕтӕм абаргӕйӕ. Ӕмӕ хӕудӕттӕ стыр хъуыддаг-иу куы ӕвзӕрстой, ирӕды фарс куы ӕвзӕрстой, скъӕфты хъуыддаг куы ӕвзӕрстой, уыдонӕн иууылдӕр дзуапдӕттӕг уыдис ирон кадджын ныхас. Уыцы ныхасӕн та йӕ къух уыдис ирон ӕнӕфыст закъӕттӕ. Ирон ӕнӕфыст закъӕттӕ. Кӕс-ма, кӕуылты уыди, Ерыстау дӕр марынвӕнд куы скодтой, уӕд сӕ цалдӕр хатты банымыгъдӕуыди, сӕхицӕй йеддӕ уыди нымудзджытӕ. Фӕлӕ ӕртыккаг хатт уынаффӕ куы хастой, уӕд Ломисы дзуары бын алы лӕгы рихийӕ дӕр ратыдтой иу ӕрду, ӕви закъон уыди. Ӕлдармӕ ӕвзаг хӕссын ничиуал, ничиуал бауӕндыди. Ныхасӕн йӕ хорздзинадӕй мидӕгимӕ ахӕм карз хъуыддӕгтӕ хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой хорзырдӕм, тугкалд мауал ӕрцӕуа. Азаумӕ Таймураз ӕмарыны тӕрхон хастой. Космоскъӕфты рӕстӕджы аст иуырдыгӕй фӕмард, аст иннӕрдыгӕй ма мӕнӕ цас туг ныккалди адон тыххӕй ма сӕ амарӕм. О, фӕлӕ Мистъал ӕмӕ Тохти уыл не сразы сты, йӕ иу цонг иннӕмӕй ничи лыг кӕны. Уымӕй хъуыддаг нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фӕлӕ адӕм хъуамӕ бамбарой, мӕ хъуыды хӕумӕн. Иры хъуыдыйӕн цы пункттӕ и, уыдон нӕ фыццагӕттӕ уыдысты. Дзыхӕй сӕм мачи дзурӕд, салам сын мачи дӕттӕд, сӕ хӕдзармӕ мачи исуӕд, йӕ хӕдзармӕ сӕ мачи рбауадзӕд, йӕ фос нӕ фосимӕ ма хъуамӕ уой. Уый у удыгасӕй ныгӕды хуызӕн. Хӕусы пункттӕ, хӕусы хъуыдыйӕдтӕ уыдон закъӕттӕ сты. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы фыссынад кӕй нӕ уыди ноджыдӕр зӕгъын, уымӕ гӕсгӕ сӕ хонӕм ӕнӕфыст, ӕнӕфыст закъӕттӕ. Еныр уӕддӕр цы зӕгъӕн и нӕ ныхасы тыххӕй, тӕхудиаджы хъуыддаг уыди. Уый чи рымысыдис, уый абон зын бамбарӕн у, фӕлӕ уый чи рымысыди, уыдоны цагдӕр уыдысты фенӕг, дзырддзӕугӕ, царды фӕндаг раст аразын чи фӕрӕзта, ахӕмтӕ, царды ахсджиаг фарстатӕ раст скъуыддзаг кӕнын кӕй фӕндыдис, ахӕмтӕ. Уыцы ныхасмӕ-иу хастой сӕ хъаст хицӕн адӕймӕгтӕ дӕр. Чидӕр ӕй нӕхъуаджы бафхӕрдта, чидӕр ын нӕхъуаджы смаст кодта, Чидӕр дзы цыдӕр радавта, уыдон дӕр ӕвзӕрста ныхас. Ӕмӕ мӕн афтӕ цӕуы фӕдзурӕм, дӕ фыдгулы хъуыддаг ныхасы взаринаг фӕуӕд, карзӕй ӕвзӕрстой, никӕмӕн барстой. Ӕмӕ ма стӕй чи фӕрӕдыди, уыдоны ма иннӕтӕн дӕр ахъаззаг уайдзӕфтӕ загътой. Уымӕ гӕсгӕ ныхасы фарн егъау уыди, ныхасы ныхмӕ рацӕуын никӕй бон уыди. Мӕ ныхасы уынаффӕ та алы ирон лӕг дӕр нымадта растыл. Ӕмӕ нӕ хъӕуы абон хъӕуы, абон. Абон мах куы хъусиккам нӕ хистӕртӕм, цы дзурынц, уый куы хӕст кӕниккам, не хсӕн ӕнгомдзинад куы уаид, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъуыддӕгтӕ уаиккой дӕсхатты хуыздӕр. Ӕмӕ хъӕуы уыдис нӕ фыдӕлты ныхас йӕ рӕстӕджы скъуыддзаг, скъуыддзаггӕнӕг. Ӕмӕ мах хӕссын стӕм бузныг телеуынадӕн, ахӕм ахсджиаг фарст адӕмы размӕ хаст кӕй цӕуы, ӕмӕ не гъдау, не гъдау, не взаг дунейы мидӕг зындгонд сты хорзырдӕм. Диссаджы гъдӕуттӕй махмӕ. Фӕндагыл дӕр, хӕдзары дӕр, фынгы фарсмӕ дӕр, ныхасы дӕр, мӕ алы хъуыддаджы дӕр. Адӕймагдзинад ӕвӕрд цыдис фыццаг бынаты. Мӕ йын арфӕ кодтой. Иннӕмӕ та зулмӕ кастысты, ӕфхӕргӕ кодтой. Ӕфхӕргӕ кодтой. Еныр ма дзы уыди куыдзы ппарӕн дӕр. Адӕм-иу куы бамбӕрстой, хай не сраст уыдзӕни, хай кӕд ма раздзӕн ацы фыдракӕндтӕ, уӕд-иу ын ныхасы фарн аскъуыддзаг кодта. Не хсӕн хъуамӕ ма уа. Йӕ амарын сӕ сӕрмӕ нӕ хастой, фӕлӕ йӕ ӕппӕрстой къӕдзӕхӕй. Ӕмӕ уыцы къӕдзӕхыл та сӕвӕрдтой куыдзы ном, куыдзы ппарӕн къӕдзӕхӕй. Уым ӕндӕр аккаг дӕр нӕ дӕ. Хауи дӕр ӕнӕ ныхас скъуыддзаггӕнӕн цы нӕ уыдис. Кӕс-ма, Азаумӕ Таймуразы фарс куы взӕрстой, уӕд адӕм уым уыдысты, ныхас адӕм уым уыдысты. Бобайы азымджын кодтой, афтӕ нӕ ауагътой. Йӕ чызджы ӕвӕндонӕй моймӕ кӕй радта. О. Таймураз аххосджын кодтой, кӕйдӕр куырдуаты ус аскъӕфта Азауы азымджын. Алкӕмӕн дӕр азым загътой. У фӕлӕ сӕ закъон ӕндӕр нӕ уыдис, мӕ уымӕ гӕсгӕ еныр ахӕм карз мадзал нӕ уыди, зӕгъӕм, Бобайы былӕппар, уыцы къӕдзӕхӕппар дӕр, фӕлӕ уӕддӕр фарст ӕрхаудта ныхасмӕ. Фарст ӕрхаудта ныхасмӕ. Ерын кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕппӕт фарстытыл кӕм ӕххӕссыди ныхас дӕр, стӕй ма дзы ахӕм хъуыддаг дӕр уыди, дӕу чи фӕрсы, зӕгъгӕ, ӕндӕра Боба йӕ чызджы куы лӕвӕрдта Биганатӕн, уӕд ныхас йӕ хъуыды цӕуылнӕ загъта. Куы загътаид, уӕд ахӕм тугкалд не рцыдис. О, фӕлӕ уыцы ӕгӕр бартӕм дӕр не внӕлдта. Уымӕн ӕмӕ ныхасӕн йӕ сӕйраг хӕс уыди ӕхсӕнадон адӕммӕ иумийагӕй цы фарстытӕ хаудтой, уыдон. Мӕ ноджы дӕр фӕлхатт кӕнын, се хсӕн царды уаг хорзӕй цы цух у, цы хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, куыд сын и бараст кӕнын дӕр ӕмӕ дыккаг та ӕрыгон фӕлтӕры хъомылад кӕс-ма, Нартӕ куыд хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, махӕн нӕ фыдӕлты гъдӕуттӕй сӕйраджыдӕр, ноджыдӕр, бӕстондӕр цӕуыл ныхъхъуыды хъӕуы, уый у ныхасы фарн, ныхасы фарн. Уымӕн тых куы нӕ уыдаид, уӕд мӕнӕ Хуссар Ир алы ӕрбабырстыты цалынмӕ стӕм азы геноцид нӕ уыдис, уӕдмӕ Хуссар Ир дӕр арӕзт ӕрцыдис. Адӕмон, адӕмон ныхас. Адӕмон ныхас ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй уыцы ран хайад исой, хъуыддаг раст чи мбары, уыдон. Кӕстӕрты фыдбылызы фӕндагӕй чи бахиздзӕн, уыдон. Бӕстӕ куы сызмӕсти, цӕдис куы ныппырх и, уӕд Цӕгат Ир аскъуыддзаг кодтой, Скусын кӕнӕм нӕ фыдӕлты Стыр Ныхас. Нӕ фыдӕлты Стыр Ныхас алыгъуызон нӕмттӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ рынцадысты стӕй Стыр Ныхас. Йе Стыр Ныхас тыхӕй ӕмбисонд ис, нӕ бӕззыдам Стыр Ныхас, хъӕды бын дӕр нӕ фидауы Стыр Ныхас. У, фӕлӕ хом Йӕ нӕмттӕй раив-баив кодтой, фӕлӕ йӕ нысаниуӕгад дӕр ӕмбӕрстгонд уыдис. Ӕмӕ йӕ дзургӕ уый тыххӕй кӕнын, ӕмӕ уыдон ӕнӕхъуаджы арӕзт нӕ уыдысты. Ирон адӕммӕ абон цы ныхӕстӕ ис, уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан ӕви у адӕмы уавӕрыл хъуыды кӕнын, мӕ кӕстӕрты раст фӕндагыл аразын. Ӕви нын ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, ӕви нын ныууагъта нӕ фыдӕлты стыр ныхас. Мӕнӕ дуне фарон уыйбӕрц амур радтат, Ирыстоны абон куыд хистӕрӕй цы фӕлтӕр ис нӕлгоймӕгтӕй, уыдон сӕ кӕстӕртӕн адӕмы фарн ӕмӕ уыцы ныхасы хорз хъуыддӕгтӕ сӕ къухы цы фтауой ӕмӕ сӕ уыдон хӕст кӕныныл сардауой. Уый тыххӕй та нӕ хъӕуы кусын, уый тыххӕй хъӕуы фӕсивӕдимӕ архайын, уый тыххӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын хъӕуы, периодикон мыхуыр дӕр, стӕй телеуынад дӕр йӕ куыст цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕна. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕггай уынӕм ӕй, не гъдӕуттӕ кӕмдӕр ивд цӕуынц мӕгуырау, мӕгуырау ӕгъдӕуттӕй. Нӕ фыдӕлты ӕнӕфыст закъӕттыл кӕмдӕр нӕ къух исын райдыдтам. Мӕнӕ уый хорзмӕ не ркӕндзӕни. Нӕ фыдӕлтӕм цы уыди хорзӕй, уыдон мах хъуамӕ ма фесафӕм, мах рӕстӕджы ма фесӕфой, ӕмӕ сӕ мах дӕр нӕ кӕстӕртӕм адӕттын бафӕразӕм. Уый тыххӕй архайы нӕ хицауад дӕр скъолатӕм фӕзынди предметтӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ӕвзаг, ӕндӕр традици обычаи сӕ расписаниты, уыдон ӕвдыды тыххӕй сты, цӕмӕй ныхасы фарн йӕ бынаты уа. Ныхасы фарн йӕ бынаты уа. Йе абоны бон дӕр бирӕ кӕмтты хӕхбӕсты баззадис. Цӕрӕг дзы нал и, фӕлӕ ныхӕстӕ бӕлвырд сты. Ахӕм стыр ныхасы бынат и абоны бон дӕр Дзомагъы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ цард ӕгъдауӕй фидауы, ӕгъдӕуттӕ цух не стӕм, фӕлӕ сыл нӕ къух ма исӕм. Не гъдӕуттӕ рӕсугъд сты, не гъдӕуттӕ амонджын сты, не гъдӕуттыл чи хӕца, уый алы хъуыддаджы дӕр сбӕздзӕни кусынӕн дӕр, дзурынӕн дӕр ӕмӕ адӕмимӕ фембӕлгӕ цы зӕгъын хъӕуы, уыдӕтты дӕр. Ӕмӕ бузныг уе ппӕтӕн дӕр, ныхасы фарн нӕ къухӕй макуы ахауӕд.